Mélancolia. J'aime les vieux tableaux de l'école allemande, les vierges sur fond d'or aux 12 yeux en amande, pâles comme le lys, blondes comme le miel, les genoux sur la terre et le regard au ciel. Sainte Agnès, Sainte Ursule et Sainte Catherine, croisant leurs blanches mains sur leurs blanches poitrines, les chérubins joufflus au plumage d'azur, nageant dans l'outre-mer sur un filet d'eau pure. Les grands anges tenant la couronne et la palme. Tout ce peuple mystique au front grave, à l'œil calme, qui prie incessamment dans les micelles ouverts et rayonne au milieu des lointains bleus et verts. Ouais, le dessin est sec et la couleur mauvaise, et ce n'est pas ici que peint Paul Véronèse. Ouais, le Sanzio pourrait plus gracieusement arrondir cette forme et ce linéament, mais il ne mettrait pas dans un si chaste ovale tant de simplicité pieuse et virginale. Mais il ne prendrait pas, pour peindre ses beaux yeux, plus d'amour dans son cœur et plus d'azur aux cieux. Mais il ne ferait pas sur ses tempes en ondes couler plus doucement d'or de ses tresses blondes. Ces madones n'ont pas, emprunt sur leur beauté, ce cachet de candeur et de sérénité. Leur bouche rit souvent d'un sourire profane, et parfois sous la Vierge on sent la courtisane. On sent que Raphaël, lorsqu'il les dessina, avait passé la nuit chez la Fornarina. Ces Allemands ont seul fait de l'art catholique. Ils ont parfaitement compris la basilique. Rien de grossier en eux, rien de matériel. Leurs tableaux sont vraiment les purs miroirs du ciel. Seuls ils ont le secret de ces divins sourires, si frais, épanouis aux lèvres des martyrs. Seuls ils ont su trouver pour peupler les arceaux, pour les faire reluire aux mailles des vitraux, les vrais types chrétiens. Dépouillant le vieil homme, seuls ils ont abjuré les idoles de Rome. Auprès d'Albert Durer, Raphaël est païen. C'est la beauté du corps, c'est l'art italien. Cet enfant de l'art grec, sensuel et plastique, qui met entre les bras de la Vénus antique, au lieu de Cupidon, le divin Bambino. Aucun d'eux n'est chrétien, ni Domenichino, ni le Cao Dolci, ni Corrège, ni guide. L'antiquité profane est le fil qui les guide. Apollon sert de type à l'ange Saint-Michel. Le Jupiter étonnant devient Père éternel. La tunique latine est taillée en étole, et l'on fait une église avec le Capitole. J'en accepte pourtant Cimabue et Giotto, et les maîtres pisans du vieux Camposanto. Ceux-là ne peignaient pas en beau pourpoint de soie, entre des cardinaux et des filles de joie, dans des villas de marbre aux chansons des castrats. Ceux-là n'épousaient point des nièces de prélats. C'étaient des ouvriers qui faisaient leur ouvrage, du matin jusqu'au soir, avec force et courage. C'étaient des gens pieux et pleins d'austérité, sachant bien qu'ici-bas tout n'est que vanité. Leur atelier à tous était le cimetière. Ils peignaient près des morts passant leur vie entière. Puis, quand leurs doigts raidis laissaient choir les pinceaux, on leur dressait un lit sous les sombres arceaux. Ils dormaient là, couchés auprès de leur peinture, les mains jointes, tout droit, dans la même posture de contemplation extatique où sont peints, sur les fresques du mur, leur ange et leur saint. Ceux-là ne faisaient pas de l'art une débauche, et leur œuvre toujours, quoique barbare et gauche, même à nos yeux savants reluit d'une beauté, toute jeune de charme et de naïveté. Sur tous ces fronts pâlis, sous cet air de souffrance, brille ineffablement quelque haute espérance. On voit que tout ce peuple agenouillé n'attend, pour voler aux cieux que le suprême instant. Dans ces tableaux, partout l'âme glorifiée, foule d'un pied vainqueur la chair mortifiée. L'ombre remplit le bas, le haut rayonne seul, chaque draperie a l'aspect d'un linceul. C'est que la vie alors de croyance était pleine, c'est qu'on sentait passer dans l'air du soir l'haleine de quelque ange attardé s'en retournant au ciel. C'est que le sang du Christ teignait vraiment l'autel, c'est qu'on était au temps de Saint François d'Assise
et que sur chaque roche une cellule assise cachait fou sublime, insensé de la croix. Le désert se peuplait de lueurs et de voix. Dans toute obscurité rayonnait un mystère. On aimait, et le ciel descendait sur la terre. Gothique Albert Dürer, oh, que profondément tu comprenais cela dans ton cœur d'Allemand. Que de virginité, que d'onction divine dans ces pâles yeux bleus où le ciel se devine. Comme on sent que la chair n'est qu'un voile à l'esprit. Comme sur tous ces fronts quelque chose est écrit, que nos peintres sans foi ne sauraient pas y mettre, et qui se lit partout dans ton œuvre, au grand maître. C'est que tu n'avais pas, lui faisant double part, d'autre amour dans le cœur que celui de ton art. C'est que l'on ne dit pas, voyant aux galeries, l'ovale gracieux de tes belles maries, ô mon chaste poète, ô mon peintre chrétien. Comme de Raphaël et comme de Titien, voici la Fornarine ou bien la Muranaise. Tout terrestre désir devant elle s'apaise, car tu ne t'en vas point, tout rempli de ton Dieu, emprunter ta Madone à quelque mauvais lieu. Tu ne t'accoudes pas sur les nappes rougies, tu ne fais pas saouler dans de sales orgies, là, cet enfant du ciel sur le monde jeté, pour que l'on crût encore à la sainte beauté. Tu n'avais ni chevaux, ni meute, ni maîtresse, mais, le cœur inondé d'une austère tristesse, tu vivais pauvrement à l'ombre de la croix. En allemand naïf, en honnête bourgeois, tapis comme un grillon dans l'âtre domestique. Et ton talent caché, comme une fleur mystique, sous les regards de Dieu, qui seul le connaissait, répandait ses parfums et s'épanouissait. Il me semble te voir au coin de ta fenêtre, étroite, à vitraux peints, dans ton fauteuil d'ancêtre. Le givre encadre un fond bleuissant d'outre-mer, comme dans tes tableaux, ô vieil Albert Dürer. Nuremberg sur le ciel dressé mille flèches, et découpe ses toits aux silhouettes sèches. Toi, le coude au genou, le menton dans la main, tu rêves tristement au pauvre sort humain. Que pour durer si peu, la vie est bien amère, que la science est vaine et que l'art est chimère, que le Christ, à l'éponge, a laissé bien du fiel, et que tout n'est pas fleur dans le chemin du ciel. Et l'âme d'amertume et de dégoût remplie, tu t'es peint au Dürer dans ta mélancolie, et ton génie en pleurs te prenant en pitié, dans sa création t'a personnifié. Je ne sais rien qui soit plus admirable au monde, plus plein de rêveries, de douleurs profondes, que ce grand ange assis, l'aile ployée au dos, dans l'immobilité du plus complet repos. Son vêtement drapé d'une façon austère, jusqu'au bout de son pied s'allonge avec mystère. Son front est couronné d'aches et de nénuphars. Le sang n'anime pas son visage blafard. Pas un muscle ne bouge. On dirait que la vie, dont on vit en ce monde, ce corps est ravi. Et pourtant l'on voit bien que ce n'est pas un mort. Comme un serpent blessé, son noir sourcil se tord. Son regard dans son œil brille comme une lampe, et convulsivement sa main presse sa tempe. Sans ordre autour de lui, mille objets sont épars. Ce sont des attributs de science et d'art. La règle et le marteau, le cercle emblématique, le sablier, la cloche et la table mystique. Un mobilier de Faust, plein de choses sans nom. Cependant, c'est un ange et non pas un démon. Ce gros trousseau de clés qui pend à sa ceinture lui sert à crocheter les secrets de nature. Il a touché le fond de tout savoir humain. Et comme il a toujours, au bout de tout chemin, trouvé les mêmes yeux qui flamboyaient dans l'ombre, qu'il a monté l'échelle aux échelons sans nombre, il est triste. Et son chien, de le suivre lassé, dort à côté de lui, tout vieux et tout cassé. Dans le fond du tableau, sur l'horizon sans borne, le vieux père océan lève sa face morne, et dans le bleu cristal de son profond miroir, réfléchit les rayons d'un grand soleil tout noir. Une chauve-souris, qui d'un donjon s'envole, porte écrit dans son aile ouverte en banderole « Mélancolie ».
bas, sur une meule assis, est un enfant dont l'œil, voilé sous de longs cils, laisse le spectateur dans le doute s'il veille. Aussi, bercé de rêve, en lui-même il sommeille. Voilà comme Dürer, le grand maître allemand, philosophiquement et symboliquement, nous a représenté, dans ce dessin étrange, le rêve de son cœur sous une forme d'ange. Notre mélancolie, à nous, n'est pas ainsi, et nos peintres la font autrement. La voici. C'est une jeune fille frêle et maladive, penchant ses beaux yeux bleus au bord de quelques rives, comme un Wargesmann-Nietzsche que le vent a courbé. Sa coiffure est défaite et son peigne est tombé. Ses blonds cheveux épars coulent sur son épaule. Ils se mêlent dans l'onde aux verts cheveux du saule. Les larmes de ses yeux vont grossir le ruisseau et troublent, en tombant, sa figure dans l'eau. La brise à plis légers fait voler son écharpe et vibrer en passant les cordes de sa harpe. Un album, un roman près d'elle sont ouverts, car la mode la suit jusque dans ses déserts. Notre mélancolie est petite maîtresse, elle prend des grands airs, elle fait la princesse, elle met des gants blancs et des chapeaux d'herbeau, elle est née et ne voit que des gens comme il faut. Son groom ne pèse pas plus de 60 livres, c'est une fille laminte, elle lit tous les livres, cause fort bien en musique et peinture pas mal. Elle suit l'opéra, ne manque pas un bal. Poitrinaire tout juste assez pour être artiste, elle a toujours en main un mouchoir de batiste. On ne la verra pas enterrée tristement, dans quelques sierras son teint pâle et charmant. Ses grâces de malade et ses petites mines. Née sous les noirs arceaux d'un couvent en ruine, promener loin du bruit ses méditations. Il faut à ses douleurs la rampe et les lampions. Il faut que les journaux en puissent rendre compte. Chaque pleur de ses yeux se cristallise en conte. Avec chaque soupir, elle souffle un roman. Elle meurt, mais ce n'est que littérairement. Un frais cottage anglais, voilà sa Thébaïde. Et si son front de nacre est coupé d'une ride, ce n'est pas, croyez-moi, qu'elle songe à la mort. Pour craindre quelque chose, elle est trop esprit fort. Mais c'est que de Paris une robe attendue arrive chiffonnée de taches perdues. Ah, quelle différence! Et que près de ces vieux, nous paraissons mesquins. Le sang de nos aïeux, comme un vin qui s'aigrit, s'est tourné dans nos veines. Rien ne vit plus en nous. Nos amours et nos haines sont de pâles vieillards sans force et sans vigueur, chez qui la tête semble avoir pompé le cœur. La passion est morte avec la foi. La terre accomplit dans le ciel sa ronde solitaire et se suspend encore aux lèvres du soleil. Mais le soleil vieillit, son baiser moins vermeil glisse sans les chauffer sur nos fronts, et ses flammes, comme sur de les glaciers, s'éteignent sur nos âmes. D'en bas, le mont gémit vous paraît tout en feu. Il fume, il étincelle, il est rouge, il est bleu. Montez, vous trouverez la neige froide et blanche, et l'hiver grelottant qui pousse l'avalanche. Nous sommes le gémis, le reflet du passé, brille encore sur nos fronts. Ce reflet effacé, il ne restera plus qu'une neige incolore. Demain, sur le gémis se lèvera l'aurore. Les glaciers de nouveau se mettront à fumer, et l'incendie éteint pourra se rallumer. Mais, hélas, il n'est pas pour nous d'aube nouvelle, et la nuit qui nous vient est la nuit éternelle. De nos cieux dépeuplés, il ne descendra pas un ange aux ailes d'or pour nous prendre en ses bras, et le siècle futur s'asseyant sur la pierre de notre siècle à nous, et la voyant entière, joyeux, ne dira pas « Il est ressuscité, et dans sa gloire au ciel, comme Christ est remonté. »